Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya abang-abang Ki? Semuanya, semoga dalam keadaan sehat selalu. Yang sakit semoga Allah angkat penyakitnya. Yang kesulitan semoga Allah mudahkan. Yang subscribe semoga Allah tambahkan rezekinya, amin. Cuma info aja nih bang, harga jalak Rio 100-an per ekor. Harga tergantung kios, masing-masing daerah ya bang. Semoga bermanfaat nih bang. Terima kasih banyak.